Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 19 tarík Disembor 2025, aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotor elan, ICC r uore pabondi lagaibór. Mog hátiyar dóijje dhaiyór samanor toiyari Bangladecór gireftar. Bangladec UN or boithók noiya Rohingya ókkolore modot goríbor. Amerika ar Raciar toiyari Yukreinor mamela hól goríbor boithók. Amerika CRPH or boithók Bormar mamela hól goríbor. Norway Qataror modot Rohingya refugee. Malaysiar hókumotore aros refugee ókkolore modot goríbor. UN or cífor hotá hoiyá sinta Bormar mamelar nozor. Aijjar hóboror húlasa. Amerikar hókumotor President Donald Trump or hókumotor Foreign Minister Marco torfóttun héndilla Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de héndilla Israelor furan Defense Minister Gallant or torfóttun Palestine Gaza modde héndilla insane no goríne héndilla torika loi genocide de kotole am zulum goijjé de mamela loiyóna héndilla duniyar ziyán sóiyi torika loi bisar gorí adalotor modde dóri action lode ziyán ICC International Criminal Court or torfóttun héndilla arrest warrant zibá Israelor hókumotore dóri zaibolla hókum goijjé de mamela híyanore héndilla Amerikar torfóttun rukíbolla de Israelore no dóribolla buli héndilla yar ageyó ICC re húciyari dileyó ehónor thaimor modde héndilla Amerikar hókumotor Foreign Minister or torfóttun ICC r héndilla judge dui zonore sanction pabondi lagaiyé buliyó Foreign Minister or torfóttun Amerikaye kanuni elan goijjé de híyanor fúañtina ICC r modde ham goré de héndilla judge ek lombor or modde óiye de zibá Gosha, zibá Georgiar, héndilla dui lombor or modde zibá Damdin, zibá Mongoliar, itarare action loibo buliyó hoiyé. ICC r court or zimmadaror uore Amerikar torfóttun sanction pabondi lagaiyé de híyanor uore UN Secretary General Mister Antonio Guterres e perecani zahér goijjé de yíanor fúañtina héndilla United States Department miliyóna ICC zimmadar banaiyé de itarare Amerikaye sanction mare de yían ekkán bicí afsus de sinta lage de mamela buliyó UN or cíf e elan goijjé. Yían óiye de ICC Amerikar report. Bangladec Cox's Bazar de héndilla Naiklansuri elaka Rangamati hóde zaga yíanottú zibá Arkanor bútore asé de Mog hátiyar dóijje de dhailla buli héndilla hátiyar de lorai modde estemal goré de saman de héndilla hoósor de beca beci bek ókkol héndilla bekanuni foóñsaibolla kucíc goré de halotor modde Bangladecor hókumotor fulicor torfóttun operation solaiyóna héndilla hátiyar de uniform de héndilla beca beci saman ókkol Bormariya 100 lak uore foijjonto kimot asé de saman inore Bangladecor fulicor torfóttun kontrol or modde aní faijjé de híyanor fúañtina héndilla saman foóñsaibolla kucíc goré de zin Bandorbon elakar héndilla Naikansurir zibá Muhammad Iliyas, 19 bosór, bafor nam Muhammad Badi, yar bade zibá Atikur Rahman, bafor nam M.A. Samed, ar itara duní zone Mog hátiyar dóijje dhailla saman foóñsaibolla kucíc goré de thaimor modde Bangladecor hókumotor fulicor OC Moniror torfóttun gireftar goijjé. Ar hítara dhaibolla kucíc gorileyó fulice lorai dóijje de híyanor fúañtina mamela de saman iín loiyóna muúmikká tará duní zonore kanunor torof sáza di zaibo buliyó Bangladecor fulicor OC r torfóttun elan goijjé. Yían óiye de Bangladec report. Bangladecor hókumotor torfóttun zibá BDRC, Bangladesh Red Crescent Society de International Relation Communication or Director Mrs. Arfa Mahira torfóttun Arkan State ottún zulum háiyore héndilla lakor uore foijjonto Bangladecot foóñsai de noiya Rohingya refugee ókkol ar hítara beca beci modot no far ar hítara besahara halotot fori giyói de héndilla maincóre modot gorí zaibolla ar ítara ítarar uore beca beci duniyar torfóttu diyan di modot goríbolla buli BDRC director or torfóttun aziya héndilla UN loiyóna mocuwara goijjé dé yíanor fúañti. Ei Rohingya refugee ókkol Arakan State or bútore lagatar modé genocide de kotole am zulum hái din bodin Bangladecót gólor gái noiya refugee ókkol ar ítara modot de zaga faite beci tokolif ói zar goidde ítaralla báfi zaibolla de héndilla ehónor thaimor modé Rohingya ókkolor yó nizor decót hefazoti intizam loi azazi de decór right fade torika loi dibolla buli héndilla BDRC torfóttun modot goríbolla duniyar hañsé aros goijjé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Russia de Ukraine or bútore soler dé lamba thaim foijjonto lorair mamalare cántir torof hól gorí zaibolla buli zibá US President Donald Trump de Russia r President Putin or hókumotor dái uggúa Amerikar cóor Miami hoóde zaga yíanot boithókor sáñte mocuwara gorí hon torika loi Ukraine or mamalare thándar torof hól gorí zai faribó, yíanor uore mocuwara goríbou de yíanor fúañti na European Union de Ukraine or President Zelensky torfóttu yó zoldi loraire bon gorí cántir torof boni aibólla de héndilla Ukraine or zobin ókkol Russia r torfóttun kobza gorí raikké dé hínore wafes loibolla de ar hítarar bútore mumikká lorai noóibolla buli héndilla European Union or dái torfóttun Ukraine or uore hefazoti intizam loi modot goríbolla de Russia loi America loi mocuwara goríbou de íbar modé hon torika loi mumikká hon dinor modé lorai tíya goré hámecálla bon gorí zaibou yíanor uore mocuwara gorí zaibolla toiyarit loibou buli yó héndilla duni decór ministry office or torfóttun kanuni elan goijjé. Yián óiye dé US Russia Report. Malaysia r rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí héndilla beca beci zaga ókkolor modé passport, visa, document, UN card sára héndilla tákedde manúic ókkolore Malaysia r hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim sábor hókumotor immigration police or torfóttun operation soladde íbar modé din bodin beca beci manúic ókkol dóri aiyér. Héndilla aiyédde noiya bosór 2026 or modé January 1 tarikor modé zibá UNHCR de Malaysia r hókumot loi razir obbodor sáñte miliyóna zibá DPP refugee registration document buli hoi héndilla kissú refugee ókkolor nam geram loi zaibolla ar document ókkol dibolla buli toiyari lodde íbar modé beca beci manúic ókkol hom táibo de yíanor uore sinta gorédde yíanor fúañti na ehónor thaimor modé Malaysia r bútore Rohingya de héndilla Myanmar de Pakistan, Yemen, Syria, Palestine, héndilla Somalia aró beca beci dec ókkolor refugee ókkol Malaysia r zobinor bútore fori asé, zintú card, UN document, honó ekkán passport, visa no tákar zoriya beca beci manúic ókkol dóri foóñsai der, bon gorí rakér, héndilla beca beci ocántir hálotor modé asé de yíanor fúañti na héndilla beci só Bormar bútore genocide de zulum háiyóna Rohingya de Bormar decóitta ókkol Malaysia r zobinor modé asé ítarar uore modot gorí báfa sinta gorí UNHCR de, UN de, international de, Malaysia r hókumotor torfóttun modot goríbolla buli Fortify Rights de héndilla Bormar insaniyotor hókor dháiye Malaysia r hókumotore aros goijjé. Yián óiye dé UNHCR Malaysia Report. Amerikanor cóor Washington DC modé héndilla zibá Bormar military hélaf siyasi de hátiyar dóijjore dái CRPH, KIA, KNU de NUG r hókumot loiyóna Amerikanor Washington DC parliament or modé nizor takkar boithókot mocuwara goijjé de íbar modé CRPH or zimmadar de Amerikanor hókumotor nizor takkar parliament or zimmadar Mrs Young Kim de héndilla Mr Jefferson loiyóna mocuwara goijjé de íbar modé Bormar bútore democracy de héndilla Myanmar Arakan State Mrauk hoóde cóor yíanor modé military hawaiya hámla goijjé de íbat Rakhine de, Rohingya de oinno zat ókkol beca beci janor uore hári giyói luksán óiye de yíanor uore NUG, CRPH de, KIA de, KNU torfóttun boithók íbat mocuwara goijjé de íbar modé Amerikar hókumotore aros goijjé military saf dibolla de, duniyar torfóttun action loibolla de, héndilla Bormar fúañti sáñt diyóna héndilla Bormar decóitta ókkole fadde modotor uore Amerikar hókumotor torfóttun gorí zaibolla buli CRPH de héndilla NUG torfóttun aros goijjé de yíanor fúañti na Bormar fúañti hámica Amerikaye democracy r torof abas tuli modot goríbo buli yó nizor takkar parliament or dháiye elan goijjé. Yián óiye dé US CRPH Report. UN Secretary General Mr Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Mistar Stephen Dujarricor torfóttun Bormar mabalar uore beca beci diyan edde nozor hom di aiyér buli yó UN or chief or hotá hoiya zimmadari sintar sáte elan goijjé de híyanor fúañti Military Council e Bormar toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun power adamabazi gorí kóp gorí lamba thaim foijjonto decóttar uore zulum edde Rohingyar uore yó beca beci genocide edde zulum ókkol loi mukabela gora foredde yíanor uore duniyaiye nozor hom der ar hom báfedde yíanor loi Bormar halot muúmikká beca beci hóraf ói zaiboi de híyanor fúañti Borma de Sudan edde héndilla Haiti hoóde zaga inor modde beca beci héndilla lorai edde fozzat edde beci manúic ókkolor halot hóraf ói aiyér. Duniyair torfóttun nozor hom dedde óile zaga inor modde beca beci fozzat edde héndilla manúic ókkolor jan mal ókkol hári zaiboi goi, aró beca beci zulum bari aibo de yíanor fúañti duniyair torfóttun nozor diyóre Bormar mabalare diyan diya hól goríbolla buli UN or chief or hotá hoiya zimmadare dorhas goijjé. Yián óiye de UN report. Norwer hókumotor Prime Minister Johnson Ambassador Bangladecót asé de Mistar Haakon edde héndilla Rohingyar mabalar uore mocuwara goijjé de yíanor fúañti Rohingya refugee 33 nán kemor bútore ocánti de perecani halotor modde asé de ítarar uore hámica modot gorí zaibolla de Rohingyar fúañti hámica Norwer hókumote sáñt di zaibo buli yó Ambassador e elan goijjé de yíanor fúañti héndilla Qatar hókumotor Prime Minister de President Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani r torfóttun Rohingya refugee r mabalare hámica modot gorér ar Bangladecór yó sáñt de yíanor uore UN edde insaniyotor hók goittaiye beca beci Qataror hókumotore cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti Rohingyalla buli Norwer hókumot edde Qatare hámica modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Norway Qatar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.